Bangladesh o Sanatan Dharma Guru Chinmoy Krishna Das arrest khlaijakmani patimungno sejawi tangsalo Bangladesh Assistant High Commissioner Office bwskango khadumani phunuklaikha hasteni Hindu Sanatan Sena. সনাতনী হিন্দু সমাজ এক হও! এক হও! এক হও! হিন্দু সমাজ! জয় শ্রীরাম! জয় শ্রীরাম! জয় শ্রীরাম! জয় করবীর বজরঙ্গী! জয় করবীর বজরঙ্গী! জয় করবীর Bangladesh hakotorni hapang swlaijakmani yagulo salbrumno Hindu bosongni lukurokni sakao khlaijagwi tongo chopropmung. Aboni bagwi laithangnai 25th October salmario Chittagong Laldighi thungnokhlao luajijak luku kuthum pandao kaisa sanmungno twiwi Sanatani Jagaran Manchni bwkhaktwi kok narwkmani Sanatan Dharma Guru Chinmoy Krishna Das. Aboni yagulo 30 October khorokchi chukuni mungwi Chittagongni Kotwali thanao khlaijakmani FIR. FIR o sawini harjaknani sanmungo Dhakao long march khlainani saklaimung rwmani Sanatani Jagaran Manch. Phiyaba paithago police ni kasomungo long march khlaiwi manliya Sanatan Jagaran Manch. Aboni yagulo laithangnai 25th November salmario Dhakani Shahjalal Airport amchaio Sanatan Dharma Guru Chinmoy Krishna Das no arrest khlaikha Bangladesh Intelligence Police. আপনারা জানেন, গত 5th August বাংলাদেশে যে শেখ হাসিনা গভর্নমেন্ট ফল করার পরে যে নারকীয় হত্যাকাণ্ড হয়েছে হিন্দুদের উপর, এবং ওই দিন থেকে এখনো পর্যন্ত যে অত্যাচার হচ্ছে হিন্দু মঠ মন্দির এবং হিন্দু ঘরবাড়ি এবং মা বোনদের উপরে যে অত্যাচার করছে এবং বিভিন্ন হিন্দু ভাই বোনদেরকে বিভিন্নভাবে বিভিন্ন কেসে ফাঁসিয়ে দিয়ে তাদেরকে ঘরছাড়া করছে, যে জামাত ইসলামী গভর্নমেন্ট, যে ইউনিস গভর্নমেন্ট, যে ইসলামিক গভর্নমেন্ট, ওরা হিন্দুদের উপরে যে অত্যাচার করছে, এই অত্যাচারের প্রতিবাদে আজকে হিন্দু সংঘর্ষ সমিতি নাম দিয়ে আমরা সংঘ পরিবার সমস্ত আওয়াম মিলে আমরা আজকে প্রতিবাদ করছি, যাতে আমাদের যে ইসকন মহারাজ আছে, যাতে উনি হিন্দু আন্দোলনের মুখ, ইসকন মহারাজ, সেই ইসকন মহারাজ এখনো ওনাকে মিথ্যা মামলায় চিটাগাং জেলে আটকে রেখেছে। ওনাকে নিঃশর্ত মুক্তি দেওয়ার জন্য এবং হিন্দুরা যেন বাংলাদেশে আর অত্যাচারিত না হয়, সেটার প্রতিবাদ সভা আমরা এখানে মিলিত হয়েছি সবাই। এবং এখান থেকে আমরা বাংলাদেশ হাই কমিশন একটা ডেপুটেশন দেব, সেটাই হচ্ছে আজকে এখানে জমায়েতের মূল বিষয়। Paithago patimungno sejawi tangsalo haino hai Bangladesh ni Sanatan Dharma Guru Chinmoy Krishna Das no phiyogwi rwjaknani sanmungno tisawi Bangladesh Assistant High Commissioner ni thani deputation yapharlaikha hasteni Hindu Sanatan Sena. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum Chini Khorang. জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণ।